Ye^le^mi 1170 wuov pin sou ninh nyei zaang nyei ga'ndiev. Yie doqc nzangc jiex ndaangc. Ziouv dingc Aamon Mienh nyei zuiz. Aamon Mienh oc. 49 zaang da'yietv yiemc gorngv taux Aamon Mienh. Ziouv hnangv naaiv gorngv, I^saa^laa^en maiv maaih dorn fai? Ninh maiv maaih hoz doic nzipc fai? Wuov nyungc Min^kum zienh weic haaix diuc nzipc Gatc nyei ndau? Ninh nyei baeqc fingx weic haaix diuc yiem njiec Gatc nyei zingx? Da'nyeic yiemc. Ziouv gorngv, Weic naaiv hnoi-nyieqc oix taux, yie oix bun mienh haih mborqv jaax nyei qiex mbui, se yie mborqv Aamon Mienh nyei Lapc^mbaa Zingh nyei ziangh hoc. Lapc^mbaa ziouc benx baaic huaang nyei ga'naaiv-ndui. Weih gormx nyei laangz yaac oix zuqc douz buov qui. Zinh ndaangc caangv duqv I^saa^laa^en nyei zingh wuov deix daaux nzuonx, I^saa^laa^en Mienh yaac duqv caangv nzuonx. Ziouv hnangv naaiv gorngv. Da'faam yiemc. Hetc^mbon aah! Meih oix zuqc nyiemv weic zuqc Aiv Zingh zuqc baaic huaang. Lapc^mbaa nyei mienh aah! Oix zuqc nyiemv. Longc la'maah ndie-cou sai jienv jaaiv yiem weih jienv nyei dorngx gu'nyuoz tiux mingh tiux daaih, weic zuqc Kim^mon, Ko Zienh caux jienv ninh nyei sai mienh caux jien oix yietc njiec zuqc guaatv mingh mi'aqv. Da'feix yiemc. Maiv ziepc zuoqv nyei mienh aah! Meih mbuo weic haaix diuc buangh bungx waac-maux gorngv meih mbuo nyei horngz? Meih mbuo kaux zinh zoih gorngv, Haaix dauh haih daaih caux yie doix-dekc? Ziouv, Nernh Jiex nyei Ziouv, hnangv naaiv gorngv, Yie oix bun meih mbuo gamh nziex haic, laaix weih gormx meih mbuo yietc zungv mienh. Meih mbuo oix zuqc zunc cuotv dauh dauh baeng zaqc nyei mingh wuov ndaangc, yaac maiv maaih haaix dauh souv siou zunv biaux nyei mienh. Da'luoqc yiemc. Mv baac nqa'haav yie oix bun Aamon Mienh aengx duqv longx hnangv loz wuov nor. Ziouv hnangv naaiv gorngv. Nor ho dauh, Ziouv dingc E^ndom nyei zuiz. Da'cietv yiemc. Gorngv taux E^ndom, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yiem Temaan mbu'ndongx maiv aengx maaih cong-mengh fai? Caangh laangh nyei waac yiem guai nyei mienh ndortv nzengc mi'aqv fai? Ninh mbuo nyei cong-mengh zuqc mietc nzengc mi'aqv fai? Da'betv yiemc. Yiem Nde^ndaan nyei mienh aah! Oix zuqc guinh sin biaux bingx jienv ndo nyei dorngx, weic zuqc yie dingc Esaau nyei zuiz nyei ziangh hoc, yie oix bun ninh zuqc zeqc naanc. Da'juov yiemc. Se gorngv gaeqv a'ngunc biouv nyei mienh daaih lorz meih, ninh mbuo maiv zeiz liouh deix a'ngunc biouv bun mienh nzaaux fai? Se gorngv lungh muonz zanc maaih janx-zaqc daaih nimc, ninh maiv zeiz kungx zoux waaic gauh gaux ninh mbuo ganh hnangv fai? Da'ziepc yiemc. Mv baac yie ciev Esaau njiec nzengc, koi nqoi ninh bingx nyei dorngx, ninh ziouc bangc bingx maiv mbueiz ninh ganh aqv. Ninh nyei zeiv-fun caux gorx-youz caux juangc laangz mienh zuqc mietc nzengc, maiv maaih ninh aqv. 11 yiemc. Guangc meih mbuo nyei guh hanh fu'jueiv, yie ziouc bun ninh mbuo maaih maengc ziangh, yaac bun ninh mbuo nyei auv-guaav kaux yie. 12 yiemc. Weic zuqc Ziouv hnangv naaiv gorngv, Se gorngv maiv horpc zuqc hopv wuov norm zaanv nyei mienh, zungv zuqc hopv meih haih biaux duqv ndutv maiv zuqc dingc zuiz fai? Meih zungv biaux maiv ndutv dongh ndongc haaix oix zuqc hopv naaiv norm zaanv. 13 yiemc. Ziouv gorngv, Yie ziangv jienv yie ganh houv waac gorngv, Mbo^saa^laa, oix zuqc benx mienh gamh nziex nyei dorngx, zuqc mienh huotv, zuqc baaic huaang, yaac zuqc zioux ninh nyei yietc zungv zingh oix zuqc benx yietc liuz baaic huaang nyei dorngx. 14 yiemc. Yie duqv haiz yiem Ziouv daaih nyei fienx. Ninh paaiv dauh douc fienx mienh mingh maanc guoqv mienh mbu'ndongx gorngv, Meih mbuo gapv zunv daaih mborqv E^ndom, jiez daaih mborqv jaax maah! 14 yiemc. Weic zuqc yie oix bun meih yiem maanc guoqv mbu'ndongx zoux faix, yiem baamh mienh mbu'ndongx zuqc mangc piex. 16 yiemc. Meih haeqv mienh gamh nziex haic, caux meih hnyouv mau nyei jauv nduov mienh se maux, mau oc. Hnyouv maux nyei jauv nduov mienh se meih yiem jienv mbaengx-ngaamc yaac yiem jienv mbong-ningv gu'nguaaic nyei mienh. Maiv gunv meih hnangv domh jaangv yiem hlang nyei dorngx zoux lauz, yie oix yiem naaic baeng meih njiec. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. 17 yiemc. E^ndom ziouc benx bun mienh gamh nziex nyei dorngx. Da'faanh jiex jauv nyei mienh za'gengh gamh nziex haic. Aengx weic E^ndom zuqc nyei yietc zungv zeqc naanc huotv ninh. 18 yiemc. Hnangv So^ndom caux Go^me^laa caux Nitv^fatv nyei zingh zuqc baaic, maiv maaih haaix dauh duqv yiem naaic, maiv maaih haaix dauh dingc zepv. Ziouv hnangv naaiv gorngv. 19 yiemc. Hnangv dauh sienh yiem Jor^ndaen Ndaaih hlen nyei lomc. Daaih borngz wuonv nyei ba'gi yungh laatc. Yie oix liemh zeih bun ninh mbuo tiux leih nqoi naaiv norm deic-bung biaux E^ndom. Yie ginv haaix dauh, yie ziouc paaiv wuov dauh gunv wuov norm guoqv. Haaix dauh hnangv yie? Haaix dauh haih heuc yie daaih? Maaih haaix dauh goux ba'gi yungh nyei mienh? Haih goux, haih souv duqv jienv nyei, jienv yie nyei nza'hmien? 20. Weic naaiv yie oix muangx Ziouv daav nyei za'eix weic mborqv E^ndom caux ninh mborqv Temaan Zingh. Nyei mienh dingc nyei za'eix, ninh mbuo faix jiex nyei ba'gi yungh dorn zungv oix zuqc tor mingh. Ninh mbuo nyei ba'gi yungh laanh ndongc haaix zungv oix zuqc mietc. 21. E^ndom mbaang njiec nyei qiex mbui ndanc ndau dongz. Ninh mbuo heuc nyei qiex aengv taux, aengv mingh taux koiv-siqv. 21. Mangc maah! Maaih dauh hnangv domh jaangv oix yangh nqoi ndaatv ndaix daaih mborqv Mbo^saa^laa. Wuov hnoi E^ndom mborqv jaax henv nyei baeng nyei hnyouv hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor. Norm hoc-dauh gorngv, Ziouv dingc Ndaa^maa^gatc nyei zuiz. 23. Ziouv gorngv taux Ndaa^matv^gatc, Haamatv caux Aan^mbatc zuqc baaic hmien weic zuqc ninh mbuo muangx haiz ciouv nyei fienx. Ninh mbuo mba'nziu yuqc mi'aqv. Ninh mbuo hnyouv paan-paan puoqv-puoqv nyei, hnangv koiv maiv haih sekv nor. 24. Ndaa^matv^gatc mau mi'aqv. Ninh guinh sin biaux hnyouv huaang nzengc. Ninh zuqc hnyouv mun hnyouv nzauh hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor. Maaih mengh dauh wuov norm zingh ziouc guangc mi'aqv, dongh maaih njien-youh buangv nzengc nyei zingh. 26. Weic naaiv ninh nyei mienh lunx mienh ziouc yiem domh zuangx zaamc zuqc daix daic. Dongh wuov hnoi ninh nyei yietc zungv baeng zuqc mietc nzengc. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv. 27. Yie oix yiem Ndaa^matv^gatc nyei zingh laatc diemv douz. Douz ziouc buov qui Mben^haa^ndatc weih wuonv nyei dorngx. Douc waac gorngv Ken^ndaa caux Haaso. 28. Naaiv gorngv taux Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, mborqv Ken^ndaa Fingx caux Haaso nyei guoqv. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Jiez daaih mingh mborqv Ken^ndaa, mietc nzengc yiem dong bung nyei mienh. 29. Ninh mbuo nyei ndopv-liuh caux ba'gi yungh guanh oix zuqc zorqv liemh ninh mbuo nyei mbaeqc gaengh ndie caux ninh mbuo nyei yietc zungv jaa-dorngx. Ninh mbuo nyei lorh torh zuqc zorqv mingh. Mienh ziouc heuc jienv mbuox ninh mbuo, Bung-bung maaih gamh nziex nyei sic aqv loh! 30. Ziouv gorngv, Haaso Mienh aah! Biaux aqv. Youh jienv mingh go yiem ndo nyei dorngx, weic zuqc Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, daav za'eix mborqv meih mbuo yaac jiex hnyouv hoic meih mbuo. 31. Ziouv gorngv, Jiez daaih cuotv mingh mborqv yietc fingx kuh yiem nyei mienh, se yiem duqv wuonv nyei mienh. Ninh mbuo zungv maiv maaih zingh gaengh, maiv maaih zingh gaengh sorn. Ninh mbuo ganh yiem hnangv. 32. Ninh mbuo nyei lorh torh oix zuqc ken luv, benx luv daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo nyei ngongh guanh zuqc caangv daaih, japv ba'gi, japv mba'biei baeng nyei huing gormx m'nqorngv nyei mienh. Yie oix bun nzaanx mingh biei bung nziaaux-kuotv. Yaac oix bun ninh mbuo zuqc yiem deic-bung, yiem bung-bung daaih nyei zeqc naanc. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. 33. Haaso oix zuqc benx hieh juv yiem nyei dorngx, yietc liuz zuqc baaic huaang, maiv maaih mienh yiem, yaac maiv maaih haaix dauh hitv naaic. Nor hoc dauh douc waac gorngv Elaam. 34. He^se^ki^yaa jiez gorn zoux Yu^ndaa nyei hungh wuov zanc, Ye^le^mi duqv zipv Ziouv gorngv taux Elaam naaiv deix waac. 35. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Yie oix wuotv nauv Elaam nyei juang-zinx, dongh ninh mbuo bangc camv jiex tengx ninh mbuo duqv qaqv. 36. Yie oix bun biei bung nziaaux yiem biei bung lungh buonc daaih taux Elaam. Yie oix bun ninh mbuo ganh wuov deix yietc zungv nziaaux nzaanx mingh. Wuov deix zuqc zunc cuotv Elaam nyei mienh maiv maaih yietc norm guoqv ninh mbuo maiv taux. 37. Ziouv gorngv, Yie oix bun Elaam Mienh yiem ninh mbuo nyei win-wangv caux lorz ninh mbuo nyei maengc wuov deix nyei nza'hmien gamh nziex haic. Yie oix bun ninh mbuo zuqc zioux ciouv. Zuqc ciouv nyei zeqc naanc se yie ga'qiex betv cuotv bun ninh mbuo. Yie oix bun nzuqc ndaauv zunc ninh mbuo taux yie mietc nzengc ninh mbuo. 38. Yie oix yiem Elaam liepc yie nyei weic mietc nzengc ninh mbuo nyei hungh diex caux jien. Ziouv hnangv naaic gorngv. 39. Mv baac taux setv mueiz nyei ziangh hoc yie oix bun Elaam duqv longx hnangv loz wuov nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc nyei qaqv chia sẻ jienv oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.